Бүгін Өфі қаласында китап байрамы икенче халыкара китап ярминкәһе башлана. 3 көн дәвамында Совет майданы әдәби рух менән туласак. Был иртәне безнең менән күренекле башкорт әдибәһе, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рамадан Өметбаев, Җәлил Киекбаев һәм Мөхәммәд Шабуранголов исемендәге премиялар лауреаты Лира Яхшыбаева каршы ала. Хәерле иртә, Лира Минәхмәт кызы. Хәйле иртә, студиябызда күрүебезгә сын күңелдән шатбыз. Безнең сакыруда якмай килгәнегез өчен зур рәхмәт һәм ошо икенче тапкыр китап байрамы безнең республикала үтә һәм тап һезнең фикерде ишеткә килә. Был байрамның әһәмиятен нимәлә күрәһегез? Ул байрам безгә кирәкме? Ушундай зур байрамды Сәләм киностудиясында башлап җибәрүемә мин шатмын. Байрам бик һәйбәт, уңышлы үтһен. Был байрам Башкортстан өчен бик кирәк. Төрле халыкларның әдәбияты белән танышабыз, башкорт әдәбиятын үзебездә күрһәтәбез. Байрамда оештырган кешеләрнең эшләре уңышлы булһын. Һәм китап байрамы кебек саралар җәмгыятьте китап дөньяһына ылыктыруга зур өлеш индерәм. Һез нисек уйлыйсыз? Хәзер менә китап укуга ынтылыш көсәйде һуңгы вакытта. Бер килке безнең телевидениегә әүрәп китаптар укучылар әзрәк булды. Һәр мин үземнең китаптарым буенча фикер йөртәм. Сыгарып торган китаптарда алып бетеп торалар. Шулай бугаз был сара тагыла халыкты укырга, китап укырга ылыктырасак, Алла бирһә, уңышлар булыр. Ислапта һезнең китап сыгып тора, алып торалар. Тиянгә без күптән инде беләбез һәм дә инде 2005 елда бастырылып сыгарган һезнең китап күптәргә таныш. Ул да Hello Карагас дип атала. Шулай Мөҗәвир хәзрәт турасындагы һезнең китабыгызды ла бик яратып укыйлар һәм ошо китап язу эше менән ничегрәк килеп һезнең мавыгы ничегрәк килеп чыкты? Мин 35 ел буе укытучы булып эшләдем. Ир катыны, балалар әсәһе, укытучы, җәмгыять тормышында актив катнаштым һәр вакыт. Һәм менә бай тәҗрибә тупланды. Кешеләргә минең әйтә торган фикерләрем, сүзләрем булды, кәңәшләрем, тиемме. Һәм шуларны әдәби иҗат аша yetkәргә тырыштым. Мәктәптә укыткан сакта, менә кайбер сакта инде укучыларга мин һәр вакыт тураһын әйтергә кыймай идем, җитешсезлекләр турасында. Һәм бер хикәямме язып алып киләм дә, шуны укыйм да, ошо герой һезгә охшаймы, һез ошының һымак булырга теләйегезме? Менә шундайрак караулар биреп, шул беседалар оештыра торган. Китап аша тәрбияләнегез. Китап аша тәрбияләнем. Әдәбият укытучысы булгас, минең укучыларым бүгенге көндә горурланалар. Безнең укытучыбыз шул тиклем яхшы укытучы булды. Эшһез йөргән кеше юк диләр, гаиләһез йөргән кеше юк диләр. Бөтәһе менә семьялы, гаиләле, эшле. Укытучы өчен бу мөһим һәм шунда харабы мөмкин түгел, чөнки әгәр дә һез уларны китап аша тәрбияләһәгез, һуңынан үткәс бу укучылар һездән сораганы бармы? Был бит мин. Тиешләр булдымы? Таныйлар үзләре. Улар бер малай хатта шигырь язган. Шаян инем беләм үзем дә, мин бит сәсләреңдә арттым дигән. Әрләй мине яраттың дигән. Таныйлар үзләрен. Һәм Лира апай, менә без өстәлдә яңына мейстән сыккан китаптарыгызды күрәбез. Бернисә хакында һөйләп үтеп китегез әле һәм без беләбезчә, менә мәсәлән, бөтә безгә бер ер шары дигән китап, ул мәктәп программаһына индерелгән һәм ничәнче класслар өчен? Бәхетең үзең менән дигән бу китапка ингән повесть. Ул 5-6 класстың туган тел китаптарына инде. Мәктәптәргә очрашуга сакыралар, хатта өҙөктәрен яттан һөйләйҙәр менә укучылар. Был китап бөтәбеҙгә ер шары, бүгенге менә ер шарында булган экологик проблемалар күтәрелә монда. Бик актуаль китап булып сыҡты, Аллаға шөкөр. Һәм ул рус телендә лә сыҡҡан? Рус телендә тәрҗемә ителеп сыҡты. Рус телендәге күбрәк итеп байыҡтырылған, унда Җәлил Киекбаев турасында, Ҡотдос Латипов турасындағы яҙғандар инеп китте. Халҡыбыҙҙың менә абруйлы шәхестәре турасында ла мин яҙырға яраттым. Улар бөтәһе лә китап булып сығып торалар.
Слапта китапта асқаста, ошо хейд еткендерге бір ғыла тура келе, һәм немеге қуаныслы, ошында хүдермен башланып китап. Бұл китап туған ерем. Нинде гүзәлің хин, толқынланып аққан елғаларың, сылтырап шишмәләрің, еріп сыққығыз, қарағай ормандарың, икес-икес қылғанлы далаларың, мең түрлі сәске еті аңқытқан боландарың, болоттарға ашқан, таудар урман қыр тулы әнліктерің, үздіріп қайрар қоштарың, бұлар бары ғыла менің туған илімді. Шулай, Башқұртстан, ер шарында ең матур орын Башқұртстан меніңсе. Мен экологияны изучайттым, үйрендім, білем. Һәм Башқұртстан республика хамақ ер шарында жоқ. Хатта мына ғалимдар әйтә битінде, бүтті ер шарына Башқұртстан энергия таратып тұрады дейдер. Башқұртстанды бүтті планета халқы хақларға тежді. Олег Черне деген бір ғалим бұл туралы бик аңлатып ядайынды. Слапта, Башқұртстан тен хүздәгені баш деген, ол ең мүхим баш деген даңлатта, һәм шулай. Баш деген хүзден ауын. Һәм хуңғы китаптарығының бірігі, урыс тілінде ол «Сила молитвы», «Доға күсі». Бұл китап неме тұрағында? Бұл китап, артында Путиндің әйткен хүздері бар, біздің президенттің. Ошы Ғабдрахман Расулев турахында ол шунда юғары фикірдер әйтә. Шунан уйлап йөрим, ошы тиклем бөйүк шәхесебез бар. Нишләп без аның турында китап язмайбыз? Сила молитвы Ғабдрахман Расулевтың бөйүк ватан һугышындагы тоткан роле турагында. Ул үзенең духалары менән дә, башка яктан да ошы бөйүк ватан һугышында нык ярдәм итә. Һәм ул вакыттагы безнең Сталин вакыттары битендә һугыш беткәч, уга Победа дигән машина бүләк итәләр, хажга ибәрәләр. Башқұртстанда 18 мәсет астыралар. Ғабдрахман Расулевқа мына шундай иғтибар көслі була, иғтирам көслі була. Шул турла язылған бұл китапта. Һәм китаптарығыздың арахында ла Құттыс Латипов турахында язу бар, һәм ул 23 яшендә генә батыр булган, мин белүемсә, оның турында һөйләп ебәрегез әле. Бұл китап нимә һәм әһәмиятле? Кайсы китапта? Құттыс Латипов турахында. Құттыс Латипов, ул Башқұртстанда мына 2 летчик штурмовикті білем. Бірінші Муса Гәрәев, 2 тапқыр Советтар Союзы геройы, екіншісі Құттыс Латипов. 20 яшында Советтар Союзы геройы була. 10 тапқыр еңі паратында қатнаша. Ол бик зор абыройлы шәхес, өзілі китаптар язған. Бір вақыт оның язған китаптарын құбылтырдым да, Құттыс ай өзі тұрғанда бір хүзде язмаған. Ниша болай ол? Ошындай батырлық күрһәткән, түші толы орден, медаллар, Советтар Союзы геройы, һәм китап язырған. Ғадәтті онда кешілер тыйнақ була. Оның менен ул Башқұртстанға еш келе тұрғайны осрашып, сөйләшеп, үҙе менән был китапқа язылғандар бөтәһелә уның информацияһы буйынса. Бер вакыт бер осраштыҡта инде, ресторанға бардык инде, башка кайда ултыраһың инде һөйләшеп. 4 сағат буе һөйләшеп ултырдык. Мин бөтәһен дә язып ултырдым уның һөйләгәндәрен. Аҙаҡтан ҡулландым китап язғанда. Мына бүгін һеҙ башҡорт әҙибәһе тип әйттек, һәм былар һеҙҙең китаптарығыҙҙа бихисап барыһында халыҡ яратып уҡый, һәм һеҙҙең шәхсән үҙегеҙ өсөн ниндәй йүнәлештә яҙыуы күңелегеҙгә ята? Геройҙарҙы нисегерәк табаһығыҙ? Мин бер ҡыҙыҡ ҡына хәлгә тарыным. Ҡараһам, китаптарымды ошолай уйланып ултырһам, бер ваҡыт мин гел башҡорт ир аттары тураһында яҙам икән. Башҡорт ирҙәр тураһында. 12 әүлиәне яҙҙым бит инде Башҡортостанның, улар бөтәһе ир кешеләр. Ҡотос Латипов, Жәлил Кейекбаев, шунан кемәл Тагиров, Фахразей. Улар бөтәһе ауырлы кешеләр, улар тураһында яҙғанмын. Шунан нишләп мин хатын-ҡыҙҙар тураһында яҙмайым икән дип уйлап, аптырап ҡуйҙым үҙемә. Ниндәйҙер бер сир бар микән инде? Әллә тормош иптәшемде бик ныҡ ихтирам итеп йәшәгәнгә микән инде? Шундай ир-ат халҡына минең уважением бик көслө. Һәм улар һәр ваҡыт баш булырға тейеш, етәксе, ғаиләлә лә, хөкүмәт эштәрендә лә һәр ваҡыт ир кешеләр күберәк эшләргә тейеш дип уйлайым. Аслаптан ошо 12 әүлиә тигәндәй һорауығыҙға мөмкин түгел. Әүлиәләр төшкә кергән юҡмы? Керҙеләр.
Менә Мөҗәвир хәзрәт тешкә керде. Уларҙы һөйләй башлаһаң күп һөйләргә кәрәк. Ну, 12 әүлиә бер юлы төшкә инделәр хатта. Беҙҙең турала яҙ дип үҙенең дәфтәрҙәрен бирәләр. Тормош тураһында яҙылған, эш хеҙмәттәре тураһында ғәмәл дәфтәрҙәре дип атала инде. Беҙҙең турала яҙ, ҡыҙым, тейҙәр инде, улар бит инде оло кешеләр. Улар бөтәһе лә мәңгелек донъяла, тере түгелдәр. Һәм уларҙың мин ишеткәнем дә юҡ ине исемдәрен. Тиҙ генә ултырып, төшөмдө уянып киттем, яҙа һалып алдым. Был исемдәр миңә таныш түгел ине ул ваҡытта. Нисек мин уларҙы яҙырмын, тием. Ярҙам булыр, яҙырһың. Һин яҙасаҡһың, тинеләр. Мына ысынлап та хәҙер мин бөтәһе тураһында ла китап сығарҙым. Ну, бер ни ҡалды, Шамил хәлфә. Ул яҙылған китап итеп сығарырға ҡалды инде хәҙер. Һәм Лера апай, бөгөнгө менә йәш яҙыусыларға һеҙҙең ниндәй теләктәрегеҙ булыр ине? Йәш яҙыусыларға мен тормошто белеп яҙһындар, актуаль проблемаларҙы күтәрһендәр. Беҙҙең менә тәбиғәтте һаҡлау темаһына Нуғман Мусин һымаҡ шундай яҙыусылар булһын ине тием. Шунан һуң еңел елпе темалар менән ҡыҙыҡһынмаһындар. Беҙҙең хәҙер менә әҙәбиәттә ғаилә проблема, айырылыумы, балалар йәтим ҡаламы, шунан башҡа ни юҡ. Киреһенсә менә ғаиләне һаҡлау проблемаһын күтәргәрәк. Ғаилә проблемаһы. Ғаилә ныҡлы булһа, ил ныҡлы була. Балалар күберәк тыуһын ине. Менә яҡшы яҡтан күберәк яҙырға, кире яҡты түгел. Беҙҙең яҡшылык та бик күп. Менә мин 6 балалы бер ғаиләне беләм. Улар тураһында мин китап яҙғым килә. Шундай татыу, дуҫ, балалары Искужиндар ғаиләһендә. Менә шундай китаптар яҙырға кәрәк. Улар тормошта йәшәр өсөн юл күрһәтергә тейештәр. Кәңәштәрегеҙгә ҡолаҡ һалырҙар. Шанса бөгөнгө әңгәмә һәм һеҙҙең менән ошо студияла осрашыу беҙгә оло мәртәбә. Ҙур рәхмәт тағы беҙҙе килгәнегеҙ өсөн. Рәхмәт, Лера апай. Беҙгә лә рәхмәт. Уңыштар теләйем. Беҙҙең БСТ каналын мин һәр ваҡыт ҡарап барам. Ул минең яратҡан каналым. Рәхмәт, Лера апай. Беҙҙең телевидение, радио Башҡортостанда юғары кимәлдә тип уйлайым. Рәхмәт, Һәр Лера ваҡыт апай. ҡыуанам. Һеҙҙән ошондай һүҙҙәр ишетеү киләтте бәхет.